Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirati illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Surat Hud, surat yang ke-11, ayat 15 dan 16. Kita terjemahkan dulu. Man kana yuridul hayatad dunya. Surat Hud, surat ke-11, ayat 15 dan 16. Man kana, barang siapa yang yuridu, menginginkan, menghendaki, al-hayatad dunya, kehidupan dunia ini saja, wa zinataha, dan perhiasannya, nuwaffi ilaihim, pasti Kami berikan balasan sepenuhnya, balasan amalan mereka di dunia ini. Wa hum fiha la yubkhasun. Sedangkan mereka, wa hum, sedangkan mereka di dunia ini tidak akan dirugikan. Ulaika, mereka itulah orang-orang yang laisa lahum fil akhirah, yang tidak ada bagi mereka nanti di akhirat, illan nar, kecuali neraka. Wa habita ma sana'u fiha, dan sia-sialah nanti di akhirat sana apa yang telah mereka usahakan di dunia. Wa batilun ma kanu ya'malun, batallah, terhapuslah apa yang telah mereka kerjakan. Demikian kira-kira terjemahannya. Bapak dan ibu-ibu yang berhadir, kajian kito hari Selasa, hari Senin yang lalu, sekedar untuk menyegarkan ingatan bahwa pertama, jangan sampai kito meninggalkan kehidupan dunia yang pasti kito tinggalkan, dan tidak satu pun yang ka bertahan hidup. Bertahan mana urang iduik no lamo-lamo mamintak mati jo. Ha, sabab urang makin lamo makin tuo, makin lamo makin lemah, makin lamo makin banyak sakit-sakit dan segala macam. Lamo-lamo ujuangnyo mintak mati jo. Nah, jan sampai kito meninggalkan dunia dalam keadaan menyusahkan, menyengsarakan, membikin urang balakang centang parinang gara-gara kito, seperti meninggalkan hutang, meninggalkan tanggung jawab, meninggalkan urusan-urusan yang kito tidak tarangkan, dak kito jalehkan. Sehinggo katiko kito mati, urang basirangak, basirangak ko bahaso awak ni siko, basirangak, batangka, bacakak. Kadang-kadang mah ampang-maampang, bateh-mambateh. Kadang-kadang sampai ke pengadilan. Sampai ke pengadilan. Puncaknyo, bapaga sampai ka langik. Baampang sampai ka ujuang dunia. Karano kito nan pai dulu ndak bajaleh-jaleh. Nah, nan pacok parabuik urang kan paninggalan ko, ko. Tu satu. Nan kaduo, hutang piutang jalehan. Kalau hutang piutang ko mambarikan ka awak nan pai, manyusahkan kapado urang nan tingga. Kan iko kaji patang, ndak salah? Mambarikan dek awak di alam sana, yaitu di alam kubur atau di alam barzah, urusan kito, parasaan kito nan mati ko takatung-katung. Ko ndak kito tarang lai doh, cuma manganaan nafsul mu'mini mu'allaqah bidainihi. Jiwa seorang mukmin itu mu'allaqah, terkatung-katung, tersangkut dengan hutangnyo. Artinyo, nyo ndak salasai dan belum jelas bagaimana keadaannyo di alam sana. Takatuang-katuang. Iyo, model urang di rantau lah. Takatuang-katuang. Karajo indak, tibo di rantau, karajo indak. Tampek tingga, indak doh nyo. Dio buang di kampuang pun putuih, takatuang-katuang. Manyusah urang tingga, urang tingga susah, Pak. Kadang-kadang, kok ka lai anak babakti ka awak, kok ndak diabihan sadolahnyo. Diabihan sadolahnyo. Jadi, kalau bisa, sabalum kito mati, habih-habihan, tuntas-tuntaskan, salasai-salasaikan urusan nan ka mambari awak. Nan paliang parahnyo, urang balakang awak sanang, awak nan ka pai. Awak nan ka pai ko banyak baban. Banyak hal-hal yang menjadikan kito susah di alam sana. Tu nan kaduo, terakhir kesimpulan. Iyo nan ka manolong badan awak, awaknyo. Ndak sisian. Paliang-paliang nan tingga kito urang doa itu. Itu pun kalau takana dek nu mandoan awak. Kok lai takana, kok sibuk lo nan beko. Nan padusi nyo lah balaki. Sudah tu lah baranak tigo, tu lah kaampek lo. Ha, karajo dapua, rumah, halaman, manyasah, manyapu, cuci piriang, setrika, masak nasi. Tu lah abih mi ari sinan. Ha, ko mantan anak, sagalo macam, sagalo macam. Kadang-kadang badan nu ndak takamihi dinyo, taurusi. Kok ka lai pangananyo ka awak nan mati, kok indak. Nah, laki-laki tu lah ka sinan lo. Mancari karajo, bagana, bagini, sibuk di kantua. Jan talalu arok kito dengan urang nan tingga. Paralu kito ba supayo anak kito saleh, paralu, tapi dak bisa talalu kito gantuangkan harapan kapadonyo. Jadi, nan ka manolong kito di awak sandiri tu babanyak sudah bekal. Jadi, intinyo, jo urang nan ka tingga, jan banyak-banyak nan urusan lai. Ha. Salasai-salasaian. Ambo takana dek ambo salah saurang tuo. Katiko tu umuanyo lah 80-an. Laki-laki. Di tahun-tahun, ndak bara tahun ka maningga, nyo acok bajalan ka mahkamah. Mancari bakeh kawan-kawannyo, iyo murik-muriknyo. Mananyo, apokah ambo lah masih ado bautang? Lai awak basangkuik pauik ndak? Kadang-kadang nyo ndak mangecek ka anaknyo. Mancari kawan, umua 80. Baru nyo takuik, kalau nyo pai, kok utang, kok masalah, kok persoalan, ndak salasai. Itu contohnyo begitu. Urang ingin kok dapek pai ko. Ndak do saua, tahu saua? Ndak do kaik, ndak do saua. Ndak do nan ka mambuek kito susah, gelisah di tangganyo. Jadi, kalau baso awak, ansua-ansua lah manangga lai. Yo, jabatan-jabatan. Kalau lain jabatan, suka. Ha, jan cari jo lai. Kalau dapek nan lah ado ko, agiahlah ka nan mudo lai. Ansua-ansua mungkin ka nan mudo. Yo, bab itu. Yo manambah, kalau lai ka manambah amal, manambah kacio, manambah amal saleh, ndak masalah. Nan beda manambah sakik kapalo. Ha. Itu kiro-kiro inti kaji-kaji kito nan lampau. Itu inti sah, kesimpulan-kesimpulan. Karano begitu, sebelum kito masuk ka hadis, kapado iko, "Man kanatid dunya hammahu." Ko hadis riwayat Imam Tirmizi. "Man kanatid dunya hammahu." Hadis nomor 2465. Siapa yang dunia ko hammahu, yang mendominir isi, ya, isi kapalo no, oke. Keinginan itu sin miang sajo. Nan ado di tengkorak, di banaknyo, dunia melulu, dunia melulu. Ha, ba nak ka sanang, ba nak ka nyaman, ba nak ka lai, ba nak ka dapek. Nah, itu tu ndak ka bisa pernah ado tu lah. Sebab dunia ko ndak pueh-pueh. Makin dikejar, makin cepat dia berlari. Dunia makin mudo, awak makin tuo. Dunia makin barias. Rawan murah, garaman tangga. Nah, bino dak tangga, harus sakik. Kalau tangga nan jaleh, wah, aku sakik ya. Dunia makin kamek, dunia makin rancak, awak makin tuo. "Man kanatid dunya hammahu," siapa yang dunia ko yang manjadi hamma, hamma ko keinginan terbesarnya. Itu yang mendominir, yang ado di kapalonyo, di pikirannyo, di tengkoraknyo, di banaknyo, dunia melulu. "Ja'alallahu faqrahu baina ainai." Allah jadikan kefakiran membayang-bayangi selalu. Allah jadikan kefakiran tu ado di kelopak matonyo. Nan nampak dinyo adalah kefakiran, kekurangan taruih ka panjang. Walaupun lah ado, maraso kurang, nak cari, nak cari. Sebab kefakiran tu mambayang-bayangi. Mambayang-bayang pikirnyo. Jadi, baina ainaihi ko di hadapan matonyo. Nan ado di mukonyo kurang, kurang, kurang. Miskin, miskin, fakir, fakir, payah, payah, susah, susah. "Wa farraqa alaihi syamlahu." Allah cerai-beraikan urusan-urusannyo. Jadi, berarti urusannyo ado meng kaja iko, kaja itu, pokoknyo farraqa alaihi syamlahu. Allah cerai-beraikan urusannyo. Ndak pernah selesai. Istirahat se ndak talakik, makan lamak se ndak talakik, kadang-kadang bakumpua-kumpua basamo-samo pun ndak talakik. Karano urusannyo sabalik pinggang, sabalik nagari. Ha, sabalik nagari. Sabalik nagari lah. Sabalik pinggang kito amek. "Walam ya'tihi minad dunya," dan tidaklah datang kepadanya dunia ko, malainkan ma qudira lahu. A nan ditakdirkan, itu je dapek dinyo. Ndak labiah situnyo. Cuman raso ndak pueh, ndak cukuik, kurang, kurang, kurang. Karano nan ado di kapalonyo dunia. Itu nan takuik, Pak. Jadi, untuk itu, janlah sampai yang ado di kapalo kito ko hanyolah dunia sen. Dunia saja. Bagi urang-urang nan lah baumua 60 ka ateh, itulah harusnyo manukiak lah itu. Tahu manukiak? Manunggik lah, manukiak. Ka bawah, eh. Nah, maluncua ko labiah capek daripado mandaki ko. Tibo-tibo lah sanjo amai ari. Tibo-tibo badan lah tuo, eh, lah tuo mah ni urang. Kan tuo ko tibo-tibo saraso, ndak? Tibo-tibo lah tuo sa, bara umua lah 60 umua. Eh, raso kapatang je mudo baru. Tamu kawan-kawan lamo baliak samaso di SMA. Eh, raso mudo je baru. Padahal awak lah raso kapatang ni lah gaek, umua lah 60 lah, lah bacucu. Lah ampia lah bacicik. Jadi, kalau lah tangah ari, kalau lah tangah ari, tu capek meng, capek meng rasonyo sanjo tu. Nah, apalagi kalau lah sanjo bana. Lah sanjo bana. Nah, itu kiro-kiro. Nah, ayat nan kito baco sabanta ko, Surek Hud, surek ka-11, ayat 15 sampai 16. Kito pahami sajenak. "Man kana yuridul hayatad dunya." Siapa yang arada yuridu, menginginkan, al-hayatad dunya, kehidupan dunia ko sajo, dan zinah. Tahu zinah? Zinah ko hiasan. Dengan hiasan tu lah manjadi indah. Berarti maknanya bisa siapa yang inginkan kesenangan duniawi, keniamatannyo, keindahannyo, pesonanyo, namanya zinah. Indak bazina tu ah, zinah. Nuwaffi ilaihim, nuwaffi, nuwaffi, kami akan sempurnakan kepada mereka, a'malahum, balasan amalan perbuatan mereka di dunia ko jo. Sehinggo, kalau ado urang-urang nan model ko ubek baiak, ubek elok, di ateh dunia ko balasannyo. Karano tujuannyo babuek baiak tu bukan untuak akhirat. Bukan lantaran mancari rida Allah. Bukan mengharap balasan nanti di alam sana. Tapi hanyalah untuk kepentingan dunia. Urang nan model ko, kalau nyo buek baiak, ko buek alah, nyo tetap dunia nan ditujunyo. Pujian, kok sanjuang, kok mandapek, kok dipiliah, kok dipicayo, kok naiak pangkek, kok alah. Iyo sakolah-sakolah, iyo manuntut-nuntut ilmu, kadang-kadang itu tujuan. Ba nak naiak, nak naiak pangkat, jabatan, posisi, sekolah, sekolah, sekolah. Nan labiah parah, ilmu agamo dituntuiknyo untuak mancari dunia. Ah, ya kan? Nah, siapa yang itu? Siapa yang inginkan dunia dan zinahnya, itu maksudnya, kami berikan balasan amalannya dunia ko. Kok ubek baiaknyo, ubek rancak, ubek eloknyo, segala macam itu untuk dunia. Diberikan balasannya berupa kesenangan, kenyamanan, ketentraman, sukses, berhasil, itu balasan. Kemudian di samping itu, sebaliknya, wa hum fiha la yubkhasun. Dan mereka fiha, pada kehidupan dunia ko, la yubkhasun, tidak akan dirugikan. Tidak akan dirugikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Kalau memang itu cito-cito terbesarnyo, kemauan tertingginyo, dan itu tujuannyo, maka apa-apa yang diusahakannyo di dunia ko diagiah. Mandapeknyo, batamu nanti itu prinsip umum. Ah, prinsip umum, Man jadda wajada. Man jadda wajada. Siapa yang jadda, bersungguh-sungguh, bekerja keras, berupaya, mengerahkan segenap potensi yang dimilikinyo. Ah, itu bahasa urang kini. Wajada, wajada, dia mendapati apa yang diusahakannya sesuai dengan a nan tatulih. Ndak lo labiah dah. Ndak labiah dah. Sesuai dengan hadis tadi. Walam ya'tihi minad dunya, dan tidak akan diberikan kepadanya atau tidak akan datang kepadanya daripada dunia ko, illa ma qaddara lahu, melainkan sesuai dengan apa yang telah ditakdirkan baginya. Ndak ka malewati batas doh. Bara nan tatulih, bara nan tagarih, bara nan lah dikadarkan, sagitu nan dapek. Cuman ambisi nu tu. Ambisi miang nu tu, tu bahaso awak. Man kana yuridul hayatat man ulaika, mereka itulah orang-orang yang laisa lahum fil akhirati illan nar. Mereka kolah orang-orang yang tidak ada lahum bagi mereka fil akhirah, di akhirat sana, illan nar, melainkan neraka. Baa mangko mantun. Nan kito kaji kini ko, baa mangko mantun. Lai tahu mantun? Baa mangko mantun. Kalau logikanyo memang bitu. Ano ka pai. Ano ka pai. Basiap-siap indak, bakameh-kameh indak, mambaok bekal indak, bakoyah sin miang. Beko tibo di tampek tujuan, ari ujan, payuang ndak ado, baju dingin, baju angek ndak lo ado. Paruik litak, paruik mangareok. Nasi ndak ado. Nasi ndak ado. Ari kalam. Senter ndak? Jalan lanyah. Basipatu, basipatu indak. Mantun kiro-kiro. Kalau lai imbok nasi, lai imbok payuang, lai imbok baju dingin, lai imbok sipatu, sipatu caluang, lai imbok senter. Ha, lai lo imbok lapiak saketek banyak tu. Lai lah, kok ujan ari, kok kalam ari, kok litak paruik, kok dingin ari, lai lah bisa. Sasuai dengan kadar bara nan dibaoknyo. Itu kan sekedar gambaran. Kini ko dek isi tangkurak banak no dunia miang sajo. Dunia melulu. Tentu a nan diusahokannyo, a nan dikarajonyo, ndak sakicik juo untuak akhirat. Sababnyo ndak babekal untuak akhirat, nyo babekal untuak iduik. Ya, babekal untuak masa depan sabalum mati. Nah, masa depan ko kecek urang sabagian ka. Kan setelah pensiun ko. Ko bagi urang nan karajo, ah. Nanti kalau lah pensiun awak, awak sanang-sanang milih. Kecek sia? Kecek urang tu lah. Kalau awak jan lai. Kalau awak ancak-ancak meh lah. Pensiun sanang-sanang, sabab awak lah dapek ilmu gaji, kecil-kecil. Kan itu nan masa depan urang. Artinyo kalau lah tuo, awak lah sanang. Nan maso depan kecek urang teh, tentu umua 60 kateh. Tibo di pegawai umua 58. Lah pensiunnyo. Tibo di guru umua 60 ah. Tibo di dosen, 62. Tibo di doktor guru gadang, 65. Tu pensiunnyo lai. Nah, bara tingga maso depan tu lai. Kalau maso depan, eh. Bara tingga lai. Nah, kami guru umua 60 ah. Lah, 60 nyo awak lah masa depan awak. Jadi, bara tingga? Indak bara tahu lai doh. Tu masa depan. Kalau guru besar, yo umur 65. Tu masa depan, kalau itu masa depan. Kok kayo tu sudah tu awak dak mangarai lah. Sabananyo masa depan, masa depan dalam kaji, akhirat tu lah masa depan. Tuo ko ndak masa depan. Tuo ko maso lamah namonyo. Maso ndak mangarai, maso ndak talok, maso sakik-sakik. Itulah maso-maso tarason. Maso tarason, maso minyak angin. Maso itu. Ha. Kami laki-laki ko lah maso acok pakai baju sebo lah. Cungkek-cungkek. Lai talok je kami jalan-jalan keliling-keliling kota sampai umur bara talok tu. Ai, cok, satiok hari Akad pagi, raun-raun kami sampai umur bara talok raun-raun bajalan tu. Sampai ndak mangarai lai. Iko lah tibo lo asam urat, talok tagak lai. Ah, itu nan masa depan. Ka bara tahu, caro jalan itu masa depan. Tapi nan masa depan, sabana masa depan, hakiki, di situlah nasib kito ditentukan. Jadi, urang yang hammahu, himmahnyo, keinginan terbesarnyo, dan yang menguasai pikirannyo dunia dengan segala macam persoalannyo, tentu akhirat ko ndak ado di kapalo. Kok ado nan sebeng-sebeng. Ha, luang-luang siso-siso wakatu. Caliak lu. Ko karajo anu bana wah. Nan biaso digawik nu ko ka. Anu bana ka. Kadang-kadang latih gawik. Kadang-kadang lambuang balah wah. Karajo sampik nah, lambuang kecah-kecah ni. Iya, tapi harus ada waktu, diluangkan waktu untuk babekal. Ndak bisa ndak. Ndak bisa ndak. Sebab awak sadang dalam perjalanan. Bahkan kok dapek nan kito cari, nan kito kamehan, nan kito kumpuan ko untuak isuak sabananyo. Untuak isuak. Intinyo sabananyo begitu. Urang rantau ko asalnyo nan dicarinyo di rantau untuak dibawa pulang. Nan awak ka marantau kini ko. Dibawa pulang. Cuman godaan dunia ko tinggi. Dek nan ado di banak jo dunia, tantu ndak ado akhirat. Ndak ado akhirat. Nanti tibo di akhirat, lai mandapek? Lai mandapek? Ndak ado. Logikanya ndak ado. Tadi dah mukecek. Mambaok indak, babekal indak, basiap-siap indak, bakameh indak, awak bakoyah sin. Ari ujan payuang ndak ado, ari dingin baju ndak ado, nagari lanyah basipatu ndak ado, ari kalam senter ndak tabaok, paruik litak nasi ndak tabaok. Alai. Awak ka duduak pi lapiak ndak ado. Contohnyo bagitulah di akhirat nanti. Karano ndak pernah baramal untuk akhirat, basiap-siap bakameh-kameh untuk bekal akhirat, bahkan akhirat sandiri ndak tahu nyo doh. Kalau kecek guru-guru awak, ambo di ampia satiok tahun lah, atau satiok urang ka siap-siap ka barangkek umrah haji lah, salalu mambekali diri urang. Kini ko lah mulai urang manasik haji ko. Lah mulai manasik haji. Kalau ambo pribadi lah barkali-kali diajak untuak maisi manasik haji. Cuman alun pai jo lai. Aduh, nyo haji nanti kan di musim haji, kiro-kiro 9 bulanan lah, 9 bulan lai lah. Nah, kini lah siap-siap pai manasik haji. Nganu, pai mampalajari hal-hal a nan haji. Tu maansua-ansua a nan ka bisa dibaok. Makin dakek ari, makin dakek ari ka pai, kameh-kameh. Contohnyo begitu. Bagi kito nan iduik iko, makin dakek ka kubua, handaknyo makin banyak nan batanyo, "Oi, oi, a nan ka dibawok ko, nan ka dibawok? A mah nan paralu di sinan?" Tanyolah ka Google Map, kama petanyo ma ko. Tibo di kami nan pakai motor atau pai, apo, pakai oto, kok kama-kama ka pai, caliaklah map. Kadang-kadang takaparak masuak map tu. Tatangkuak maksud ndak? Tatanyo lai ko, kama jalannyo ka kubua tu ni. Nanti tibo di sinan, kama ko, ma alamatnyo nan katuju. Ado hotel di sinan ndak? Tampek manginap lai ndak? Kok makan bara beko? Dima? Kan begitu awak ka pai. Logikanyo, urang-urang lah baumua sakian, nyo lah banyak mancari informasi. Hal-hal yang berkaitan dengan nagari tampek nan dituju, nan dituju. Kami ko, ado Pak Haji sagalo macam lah ka. Tibo di ka Makkah tu, dima-dima tingga. Ha. Di hotel ma. Lai dakek ka musajik. Di daerah ma bara kilo ka musajik. Alun pai lai tu. Bahkan nan tak tahu ko, ingin tahu nyo dima tingga, nyo alun tahu lai dima awak lai dakek, dakek ko nyo pernah ka sinan lai, lai dakek je. Bara dakeknyo, sakilo noh. Lupo noh sakilo noh tu baputa-puta. Ikan kaji begitu. Untuk itu, urang yang ndak ado saketek jo, tu maklumnyo basiap. Jadi, wajar, sangat wajar, dalam ayat ko dikecekkan, "Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirati illan nar." Mereka itu adalah orang yang tidak ada untuk mereka di akhirat melainkan neraka. Lebih-lebih orang yang ndak yakin, ndak picayo, ndak baiman, mangingkari adonyo akhirat. Kalau lah kito-kito sajo urang nan lai picayo, lai baiman, ndak bakameh, ndak basiap, kok lai bana wakatu-wakatu sebeng, wakatu-wakatu taluang, wakatu-wakatu nan ado tasiso, lah mandarita, lah marugi, kira-kira, bagaimana kalau urang ndak picayo sama sakali? Ndak yakin. Ndak yakinnyo do akhirat tu. Kalau lah mati ko, habis. Habis. Syukur awak ko dapek patunjuak. Kok ndak ado lah patunjuak, ndak ado tuntunan, ndak tabuka ati kito, ndak picayo kito, barangkali kito lah model itu lo. Lah model itu lo. Kito syukur, lai picayo, malah yakin. Ha, dek picayo yakin tu, baso kito nanti di akhirat mangko-mangko bagini-bagini, kito lai lah bakameh-kameh, walaupun ndak banyak. Tapi alah jo tu, daripado indak samo sakali. Alah jo tu. Indak nah, panuah ka bawah, panuah ka ateh nah. Indak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Indak nah masuak nah sarugo, sabeng-sabeng sarugo lah. Urang yang ndak yakin, ndak percaya, malu adonyo bersiap ka akhirat. Kok bek elok, kok bek baiak, kok dermawan, kok mambantu, kok mangalah no, untuak dunia. Yang memang ndak picayo. Iko elok bana urang yang ndak bariman itu, kok a karajonyo ndak ado nan untuak akhiratnyo. Sababnyo ndak picayo akhirat. Ndak picayo. Jadi, kalau nyo buek baiak, a pandorong no ko yo? Nyo bantu, nyo lapangkan, nyo ringankan, nyo tolong, nyo mudahkan. Jo tetangga ko elok-elok, taruihlah bantu nan ado urang nan takah itu. Nyo urang ndak bariman. Ya, awak ko ramah sangaik, panyapo. Ramah, panyapo, suko mambantu, suko manolong, suko baragiah. Pokoknyo lah, kuah. Cuman ndak Islam nyo tu. Nah, itu basorak. Ndak Islam. Tetap Tidak ada untuknyo di akhirat. Balasannyo di dunia ko disegerakan. Ajjalna lahu fiha. Kami segerakan balasannyo di dunia. Aduh, nyo dapek namo baiak. Nyo dapek namo baiak. Urang elok lo kano, urang ramah ka inyo. Kemudian nyo bisa lo tolong urang. Bisa jadi usahonyo makin manjadi, galehnyo makin namuah, nyo makin sukses, makin tinggi pangkeknyo. Ini diagiah di dunia semua. Itu balasannyo di dunia. Sehingga nanti di akhirat, nyo ndak berhak minta, sabab ndak pernah nyo buek itu akhirat di ateh dunia. Jadi dalam surah apa? Surah Al-Isra, ya, kami berikan kepadanya. Surah Al-Isra, surah ke-17, bunyinya hampir sama, tapi beda. Surah ke-17, ayat 18, yo 19. 18, surah ke-17 tu Al-Isra, ayat 18. "Man kana yuridul ajilah." Siapa yang inginkan al-ajilah, dunia yang capek ko. Dunia ko namonyo ajilah. Ajilah tu yang capek, yang segera. Ajjalna lahu, kami segerakan untuknya. Fiha, di dunia ko, ma nasya, apa yang kami kehendaki, bagi siapa yang kami inginkan. Siapa yang inginkan dunia yang ajilah. Ajilah, ajalah, cepat, segera. Ba mangko dunia ko namonyo ajalah. Ajilah, yang segera. Antara lain, sebagaimana penjelasan ulama, karena dunia ko semuanya cepat. Akhirat lamo lai. Dunia ko nampak. Di sampiang tu dunia ko cepat lo balalu. Siapa ingin balasan cepat di dunia ko, kami kasih balasan cepat tu dunia. Ajilah, yang cepat, yang segera berlalu. Inginkan dunia ko nyo, kami kasih, ajjalna, kami segerakan, lahu, untuknya, fiha, padanya kehidupan ko dunia ko jo. Kalau nyo inginkan dunia, kami kasihkan. Ma nasya, tapi jo lupo, ma nasya, apa yang kami ingin kasihkan. Tu mangkonyo ndak sado alah lo dapek doh. Jadi po, ma nasya, apa yang kami kehendaki. Bana-bana ingin urang, bana-bana bakuampeh urang, bausaho urang, mengerahkan segenap apo sajo lah bisa, tapi nyo ka dapek, ka mamperoleh ma nasya, sesuai dengan apa yang kami kehendaki, ndak lebih. Ndak lebih. Cuman awak ndak tahu bara ko lah. Liman nurid, bagi siapa orang yang kami inginkan. Duo tu, jan lupo. Siapa yang inginkan dunia ko dengan segala-galanyo dikasih. Apa yang diinginkannya itu kami segerakan, tapi sesuai dengan a nan kami kehendaki. Ndak sesuai kehendaknyo doh. Kami agiah, kami segerakan di dunia ko apa yang kami kehendaki, untuk siapa yang kami inginkan. Duo tu. Kami beri sesuai dengan kehendak kami kepada orang yang kami inginkan. Makanya dak semua orang lah mandapek. Summa ja'alna lahu jahannam, kemudian kami jadikan untuknya nanti di akhirat jahannam. Sababnyo ndak ingin akhirat. Yaslaha, dia akan masuk ke dalamnya, madhmumam madhura. Mazmum, yang dicela. Madhur, yang terusir. Dicampakkan ke jahannam. Ha, tu kalau kito kaitkan jo kaji ceko. Tibo di hadis, "Man kanatid dunya hammahu." Siapa yang dunia ko manjadi keinginannyo, ndak saketek tio, bahaso kami di Kamang, ndak saketek tio. Tapi tahu tio? Ndak saketek tio. Akhirat tu dibanak di kapalonyo. Di dunia kami kasih sesuai dengan bara kami jatahkan kepada siapa yang kami inginkan. Ndak labiah sagitu miang no, sen sajonyo. Di akhirat, itulah kebahagiaan. Itulah kesenangan, itulah kelapangan, itulah kesuksesan, itulah keberhasilan yang diperoleh oleh mereka-mereka yang tidak beriman. Balasan kebaikannyo. Jadi, kalau mereka sanang, itu balasannyo dunia. Sukses, berhasil, mandapek, beruntuang. Itu balasan yang disegerakan untuaknyo. Nah, itu untuaknyo. Tapi setelah mati, ndak ado lai. Ndak ado lai. Awak kok dapek jan mantun. Lai tahu mantun. Ah, jan mantun awak. Kana lah, hai, iduik ko ka mati nyo lah. Jan mantun. Ba mangko jan mantun, yo kalau mantun wak tu mantun wak jadinyo. Kalau mantun wak, yo mantun wak jadinyo. Paralu sangaik dikana-kanakan. Kanalah iduik ka mati. Kanalah lah sampai di ma parjalanan, lah sampai di ma kini ko. Kiro-kiro maukua jarak tu lah bisa miang wak tu, walaupun ndak pasti. Umua umat Nabi 60 sampai 70. Lai balabiah, tapi ndak bara urang nan labiah ko. Ah, itu malah jarak lai. Iko, ko ndak biko, bisuak. Pokoknyo di ari nan tujuah ko yo awak mati ko. Salah. Jan cari lo ari nan kasalapan lai. Nan tujuah. Ko ndak Sinayan kini, Salasa. Ko ndak Salasa, Rabaa. Ko ndak jadi, ndak baa, bantu salah. Tibo ari Kamih, ndak jo, Jumaik, ndak jo. Satu, ndak jo, Akaik, ndak jo, baliak Sinayan baliak. Puta-puta sinan tu. Nah, dalam doa yang dari Nabi lah, "Wala taj'alid dunya akbara hammina wa mablagha ilmina." Ya Allah, jangan jadikan dunia ko manjadi sebesar-besar keinginan kami. Bahaso awaknyo, janlah jadikan dunia ko keinginan terbesar kami. Artinyo, jan sampai dunia ko yang manjadi ukuran kito. Keinginan terbesar. Akbara hammina. Dapek doh, kito ulang doanyo. Wala taj'alid dunya. Wala taj'alid dunya. Dan janganlah Engkau jadikan dunia ko, ya Allah, akbara, sebesar-besar, hammina, keinginan kami. Artinya, janganlah dunia ko manjadi keinginan terbesar kami, sehingga kami habiskan segala-galanya untuk dunia. Wa mablagha ilmina, dan janganlah itu menjadi puncak akhir ilmu kami. Ado urang ilmunyo sampai ka langik di dunia ko. Tapi tentang akhirat, ndak ado. Ndak ado. Luar biasanyo di dunia ko. Pangkatnyo bisa balakang sakian banyak. Kalau di muko pangkat kan ciek, ndak? Profesor, doktor itu nyo, insinyur ndak ado, pindah, kalau insinyur pindah ka balakang. Drs, Drs lah pindah ka balakang. Nan tingga di muko lai duo tu barangkali. Ir ciek, doktor ciek, profesor ciek. Kalau insinyur lah pindah ka balakang. Itu nyo, nan paling banyak di ma? Di balakang. Kok bara bana lah embel-embel banyaknyo, tapi kalau masih itu embel-embel pangkat jabatan gala duniawi, sementara akhirat ndak ciek jo, ndak ciek jo tentang akhirat ko, berarti itu ilmunyo sagitu. Jan jadikan puncak ilmu kami dunia ko. Barangkali pernah kito mendengarkan penyesalan Profesor Habibie, Pak Habibie di Mesir. Barangkali untuk motivasi. Kalau bahaso beliau, dunia lah dipegang beliau. Luar biasa. Tapi ambo ndak punyo ilmu yang ka mambawa ka, beruntuang kalian, kato. Sebab beliau lah melalui, kan. Jadi doanyo, "Wala mablagha ilmina," jan sampai puncak pencapaian ilmu kami dunia ko. Di dunia, dapek gelar paling tinggi profesor. Padahal profesor ko umua 60 baru dapek profesor. Itu sudah tuo lai. Gala ka dapek lai sudah. Segitu tu. Segitu itu. Camat. Calon mati lai. Kalau sudah mati, abih urang. Ndak ado profesor sabananyo. Almarhum sajo baco urang. Kok ndak baso awak mendiang. Bujur ndak mandiang ni bujur. Kalau mandiang, yo mandian urang. Mandiang, yo dimandian urang, mati. Mandiang kini, yo dimandian. Dulu mandiang surang, kini mandian, mandiang. Itu habis. Jadi, iyolah dunia ko manjadi, bukan kito maninggalkan dunia, mancacek dunia, mancari dunia. Bahkan kito ka dunia untuk mengurusi dunia, untuk mengelola dunia. Dunia Allah berikan kepada kito untuk kito yang mengaturnya, mengurus. Tapi jan sampai itu menjadi tujuan utama, cita-cita terbesar. Ndak, kito hanyo di dunia ko sampai kito tugas. Iko nan dikanakan Jawa ko, kan sambuang kaji lampau. Ansu-ansu alah lai mamesong kapalo oto. Oi. Lai tu kapalo oto. Puta setir tu. Jadi papanjangnyo jalan lai ka tempuah. Puta kapalo oto, kama kapalo oto, ka kubua puta lai. Ha. Ka kubua pesongnyo lai. Ha. Kalau ka kutubnyo lamo lai. Ha, kapalo oto puta ka kubua. Baa tu, iyolah wajar. Kalau ka anak-anak kaji mo ndak bagus ko. Anak TK, hei. Kana lah iduik ka mati, kecek ka anak TK, ndak wajar. Ah, ko, dunia-dunia jo karajo kalian. Anu anak TK. Ah, tu amuah di anak cucu kito bajalan. Ah, ka jadi tu. Ni baru iduik. Iko kaji wak untuak urang lah panek iduik ko. Nan lah pasa iduik, nan lah lamo iduik. Pesan iduik. Oh, kan? Bo anak TK ndak ado, anak SD ndak ado. Nah tu, arahan lah dia. Kama diarahan? Kalau kami beong namonyo. Ah, beong lah lai kapalo oto. Paliang-paliang, ya, sekedar malah nan tingga ko, sekedar. Ansua-ansua manyalasai nan alun salasai, ansua-ansua mamiliah-miliah, manangga-nanggaan, malapeh-lapehan, ombeng-ombeng nan ka, tahu ombeng? Ombeng di muko, di balakang. Ha, ansua-ansua, lapehan. Samo ambo sadang ansua-ansua malapehan ombeng lu kini ko. Ombeng, ya, barek, Pak. Bang ko barek, ya. Ansua-ansua lu manakua lai, ansua-ansua lah masiap-siap. Ha, ansua ombeng malapeh-lapehan lah wajar. Ha. Ko ndak manakuik-nakuik no ko. Memang iyo itu kaji wak. Lah harus ka sinan kaji wak. Bok mancaliak di surau wak kini ko hadir memang urang-urang. Kalau di sekolah, ndak mungkin bukan anak. Bukan menghadapi anak-anak hampir satiok hari. Kadang-kadang jatah ambo maaja sore, habis asar. Kadang-kadang satiap Sabtu. Tu anak-anak, ndak iko kaji mah tu. Pelajaran, pelajaran tentang hidup, bagaimana mesti hidup. Ya, sesuai lah. Kalau kini ko, tinggi-tinggi sekolah di. Kecek ambo ka amai-amai umua 83 ko. Kama sekolah tinggi-tinggi. Ka dapek nan sampai S3 nyo. Ah, banyak nan S3. Ha? Ndak mungkin kaji lah. Jadi lah memang arah ka situ kaji, Pak. Ha, ko namonyo manyasuaikan jo audien. Audiensi, ambo sia kini ko, ko urang-urang. Ambo agiah nak rawan-rawan ka inyo tu, alah gigi lah goyah-goyah. Kalau panah ibu-ibu, bapak sakik gigi, sakik garamban, goyah lo lai, sakik lai. Angek, awak agiah ka inyo, apo namonyo, gulai jangek ko, alah. Gulai jangek. Nan katuju nyo bubua tu. Ambo agiah na kaji, nan rawan-rawan teh. Rawan murah, garaman tangga, ndak gunonyo. Ha, ko lah mudah-mudahan baguno, manfaat, manganang-nganang itulah kaji awak. Amin. Nan baamin nan kuwa kini ko, ndak jaleh lo lah. Mudah-mudahan kapalo oto kito lah mulai mangarah ka situ. Jan diadok ka mandaki tu. Kapalo oto lah manurun lai ko. Ha, manurun tu labiah capek daripado mandaki mah. Capek-capek mandaki. Lai mangarati tu? Ha, lai lah. Sampai situ kaji awak. Lah. Kan samo-samo manunggu mak lai tu ah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.